Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku rekoñese vasina tétanos ba inan isin-rua stok mamuk iha armazén. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa husi inan isin-rua balun, katak husi fulan Janeiru to'o Abríl ne'e, inan isin-rua sira la simu vasina tétanos, tanba stok vasina iha fasilidade saúde sira kuaze la iha. Ho informasaun ne'e, Diretór Interinu Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku rekoñese daudaun ne'e stok vasina tétanos iha armazén INFPM la iha, aleinde ne'e, vasina rotavírus ba labarik sira mós la iha, tanba produtu vasina rua ne'e prosesu aprovizionamentu responsavel husi UNICEF no orsamentu finansia husi INFPM. Vasina sira úniku item rua de'it maka agora daudaun stock out, agora daudaun stock out. INFPM mós hein hela tanba ninia prosesu aprovizionamentu la'ós hala'o iha INFPM, maibé hala'o iha UNICEF. Hala'o iha UNICEF, agora daudaun la'o hela. Ami hein de'it bainhira kuandu prosesu aprovizionamentu ne'e finál ona, ami parte INFPM prontu atu simu, ami prontu atu simu bainhira kuandu sasán ne'e parte fornesedór hatama ona mai iha INFPM. Tanba ida-ne'e maka atu informa ba públiku katak la'ós tanba item rua ne'e ninia prosesu aprovizionamentu hala'o iha INFPM. Maibé responsabiliza ba ida-ne'e parte UNICEF. Tanba vasina, prosesu aprovizionamentu ba vasina, nia diferente uitoan ho item seluk-seluk, ne'e sensitivu liu, durante ita fó fiar ba UNICEF maka responsabiliza ba ida-ne'e. Aleinde vasina tétanos, vasina sarampu ba bebé mós stok mamuk iha fasilidade saúde. Maibé Diretór Interinu Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku hatete, daudaun ne'e stok vasina sarampu to'o ona iha armazén INFPM iha loron 7 fulan Abríl ne'e, no ekipa RNI halo inspesaun hotu sei distribui ba fasilidade saúde sira, tuir pedidu ne'ebé submete ba INFPM. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.